Oke cuy, ketemu lagi bersama gua nih Rizky nih. Gua udah di helm ya kan cuy. Kita nih sekarang mau bikin konten pure sun si Vario ini cuy. Oke, jadi kita pindah dulu kamera nih biar bagus viewnya. Dan ini gua pakai helm RSV FFS 21 anjay, ini mantap banget nih. Oke nih cuy, jadi nih kita udah ada di area ini cuy, pesawahan. Dan ini dia nih si Vario, kita mau pure sound atau cek sound nih knalpot standar racing yang murah nih 200 ribuan ya gua beli. Dan ini tuh mereknya tuh TZM Project ya cuy, cuma ini nih pasti KW lah. Cuma nih karena mereknya itu ada kopi CMS sama TZM Project nih cuy, tapi ini gua dapatnya yang mereknya itu TZM Project kayak gini cuy. Dan ini dia nih tampilan si Vario dari belakang ya cuy, anjay. Ini by the way pagi-pagi ya cuy, pukul 6:30 nih, masih dalam rangka bulan Ramadan ya cuy, bulan puasa anjay. Dan ini by the way lihat cuy, anjay, ini cuacanya wah mendukung banget. Dan ini sejuk banget cuy pagi-pagi gini cuy. Dan ini dia nih tampilan dari belakang ya kan, cukup cakep banget ya kan cuy itu. Dan by the way ini bagi kalian yang belum nonton video review dan pasangnya, kalian tonton aja di video sebelumnya. Gua pasti cantumin link videonya di kolom komentar atau di deskripsi video ini ya cuy. Oke, jadi kita langsung aja caukan ke jalan ya cuy. Let's go cuy. Let's go cuy. Widih, ini pagi-pagi banget cuy. Dan ini kita ke arah timur aja ya cuy, buat pure sound motor ini cuy. Ini kita ke sana tuh ke arah Manonjaya cuy. Kita lihat sunset. Anjay, sunrise cuy. Dan ini gua bakalan gak banyak ngomong ya cuy. Nanti gua di akhir-akhir video bakalan ngasih pendapat tentang knalpot ini pokoknya cuy. Anjay, sunrise-nya udah naik cuy. Rel kereta api mesti hati-hati. Silau banget cuy. Sejuk anjay, cuma silau nih. Basah cuy jalannya cuy.
cuy, kita putar balik di sini nih, mengelilingi lapang Mananjaya. Ada motor nih. Masjid tertua nih cok. Ini kalau kagak dibetot gas adem cok. Cuma kalau dibetot dikit masih ngebas juga sih, gak terlalu joak. Oke, kita ke arah balik sana cuy. Let's go. Ini gua gasnya juga santai aja, kagak jambak-jambak. Kalau gasnya pelan, suaranya juga pelan. Ramah banget ini knalpot. Lumayan sih. Nah kayak gitu, paling kalau dibejek suaranya gak pecah, aman cuy. Hati-hati nih belokannya nih. Nah ini kalau agak dibejek tuh. Ini gua rada becek gas cok. Puli gua nih masih standar, cuma nurunin roller doang cuy. Sana kagak silau cuy. Anjay, selamat datang di kota Tasik lagi cuy. Aduh, udah nyebrang cuy. Keluar pagi nih, motoran gitu maksudnya, motoran gabut. Oke, kita UTW jalan pulang ya cok. Oke, jadi kesimpulan dari knalpot ini menurut gua nih, buat harganya tuh lumayan worth it ya cuy. Cuma nih punya gua tuh knalpotnya tuh kagak PNP cuy. Jadi gua tuh kemarin juga dibawa ke tukang bengkel, ke Iwan knalpot cuy. Buat yang pengen lihat langsung aja ditonton nih video sebelumnya cuy. Intinya nih knalpot kalau gasnya kalem adem cuy. Kalau agak dibejek rada teriak, cuma masih ngebas gitu cuy. Teriak banget sih enggak. Anjay. Udah, ini udah mulai ramai cuy ya trafficnya, waduh. Oke, jadi gitu aja ya kan cuy, buat konten pure sound check sound suara knalpot standar racing yang murah nih.
Thank you banget nih buat kalian yang udah nonton video ini sampai tamat ya kan cuy. Gua Rizky nih, sampai jumpa lagi di video-video berikutnya cuy. Bye bye cuy.